Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size slime nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu slime tutkalı, oyun jeli diye satılıyor. Bazenleri slime tutkalı diye satılıyor. Mor renkte. Bunu kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Peki bu nedir? Bu boraks. Bunu da kırtasiyelerde satılıyor. Bununla birlikte aldık biz. Peki ne işe yarıyor boraks? Boraks slime yaptıktan sonra slime'ın şeyini hazırladıktan sonra slime'ı katılaştırıyor. Beyaz toz olarak satılıyor. Ben bunu suyun içine koydum. Pet şişenin ağzını deldim. Böyle daha ölçmeli oluyor. Daha sabit bir şekilde koyuyorum. Bu tıraş köpüğü. Peki tıraş köpüğü ne işe yarıyor? Tıraş köpüğü slime'ımız sıvı değil de yumuşak olmasını istiyorsak onun için koyuyoruz. Yani yumuşaklaştırıyor. Bu el kremi. El kremi slime yaptıktan sonra, her şeyini bitirdikten sonra ellerimize yapışmasın diye el kremi sürüyoruz. Burada bir kaşığımız, bir tane de kabımız var. Slime'ı o kabımızda karıştırarak yapıyoruz anladığım kadarıyla. Evet. Şimdi başlıyorum ben. Peki slime hakkında genel bir bilgi vermek ister misin? Slime ne işe yarıyor? Slime genellikle böyle eğlenceli, patlayan böyle stres atıcı bir tane malzeme diyeyim. Oyun gibi bir şey. Oyun hamuru gibi bir şey. Ne yapabiliyoruz slime'da peki? Neler yapabiliyoruz? Slime'la bunu sonra böyle karıştıracağım. Slime'la çeşitli, yani slime'la oynayabiliyoruz. Slime'ı açıp böyle sıkıp şey yapabiliyoruz. Şekiller yapabiliyoruz. Evet. Slime'ı öncelikle boş kutumuza döktük. Ve karıştırıyoruz şimdi arkadaşlar. İyice karıştırdık. Şimdi tıraş köpüğünü sıkacağız. Evet. Kabımıza koyduğumuz slime'ı, karıştırdığımız slime'ın üzerine bildiğimiz erkek tıraş köpüğünü sıkıyoruz. Ve karıştırıyoruz tekrar. Bu birazcık lila şeklini alabilir. Çünkü tıraş köpüğü beyaz olduğu için onun rengini alacaktır. İyice karıştırıyoruz ki boyasını emsin. Evet, beyaz oldu. Evet, karıştırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iyice kıvamını alması Şimdi için. tutkalımızı biriktirmeye çalıştım ben. Tutkalımızı tekrar koyuyorum renk versin diye. Evet. Biraz daha bekleyelim. Evet, lilaya döndü dediğim gibi. Lila şeklini aldı. Evet. Biraz daha karıştırıyorum. Birkaç dakika karıştıracağız arkadaşlar. İyice kıvama gelene kadar karıştırmaya devam ediyoruz.